Assalamu alaikum, aijja eggúa notún vlog video torfóttu welcome gorá zar. Aijjar video óilde especially zibá eggúa añára sini PRY, Power of Rohingya Youth, zibá eggúa blood donation team asé. E blood donation team ibáttu eggúa iftaror program ore organize goijjé. So, ibár mazé añáre invite goijjé, añí aiccí. Tóile onora añárar fore tákiban, aijja añárar iftaror program ibá hoilla gorí gorí ar ki ki agenda ókkol loi hotábattá ókkol solibó, iftaror program ibár mazé onoráre furafuri deháibolla cesta goijjum. So, tóile añára cúru gorí. Añárar kimoti cómoi ene borbad diyóne, añárar event or mazé attend ói de híyan olla hás gorí dilor bútottu, ar Power of Rohingya Youth Blood Donation Team ibár fottek member or bútottu onorálla hás cúkuriya. Toh, añí first of all, añárar Háfez Abdul Kuddus báire onuród goijjum, one eggúa añárar event ore uggúa cúndoijjo añárar Kuran telawot loi one cúru gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Sabor goró, sabor goró, biccor musolman. Allaye banaye boro mahe Ramadan. Kodor goró, sabor goró, biccor musolman. Allaye banaye boro mahe Ramadan. Allaye banaye boro mahe Ramadan. Allah pake foroz goijje siyame Ramadan. Zar bútore raikké cefa Allah subhan. Allah pake foroz goijje siyame Ramadan. Zar bútore raikké cefa Allah subhan. Kutiba alaikumus siyam, Allar forman. Allaye banaye boro mahe Ramadan. Assalamu alaikum. Onora beggín keén asón? Acá gorír onora beggín Romzanor ruzaré rakíyore Allaye añára fottí ekzonoré ruza zetuwa giyé hétuware gef nodiyóre beggíne Romzanor ruzaré rakíyore endilla ekkán mohót, endilla ekkán bari hasore añára muúmikká loizaibar diyane añára fottí ekzon así buliyóre. Allaye onoráre endilla dil, endilla etminan diyé de yíanolla buliyóre onoráre beca beci rahmot gorouk. Toi añár agenda gán óiye de blood dile uggwá manúcor ki ki faida óde, uggwá blood donoror ki ki faida óde. Ende añí yá fusár gorí de onoráttun, karon onorá beci bák eçé blood manager kimba coordinator, super hero ókkol onorá. Kara? Kiyólla hoódde óile onorá beci bák blood manage goró de onorá. Tóile añáttu zodi onoráre zodi bloodor benefit ziyán asé yían hoó foré hoódde óile onoráttu héddur moza no lagibó. Kintu añáttun onoráre hoibólla asé de uán, onorá blood donor uggwáre convince goittó zaiyóre onoráttu ki ki challenge ókkol onorá face goró ehónor time or mazé? Asóle kessú hoibár nái, Añárar báiyaindóttu beggín asé, étalla de asé, zaga yíanot asé. Toi blood donor, onora blood donor bonon, yián hár ekzonor ham no. Añára bibinno maincóttu bol cókti táke, tái baade de asé nizor procrastination or duara de asé zaga mutabek foóñsine de asé blood di no fari. Toi onoráre kessú hoibar nái, onorár bútottu cisin beggín asé, étalla de asé onorá aijja eçé asó. Añí hoi fari de onorá ki ki challenges ókkol face goró, uggúa blood dite zaite. Blood dite zaite de asé onorá fottóm tu face goró de añárar community, majority zate uneducated. Onorá zibá hoctho gorí zo, hoctho íbar de asé tará, onorár appreciation no zana foila nombor ot mazé. Duila nombor ot zaiyóne de asé, blood loi de asé onoráttu bout struggle gorá fore foóñsite Furuki foijjonto. Even de asé onorá call mari baade de asé onorár call re delay gore, yiánolla onorá hoctho fo. Hoctho fai baade yó de asé e dóronor hoctho nize de asé nizor hamot mazé de time no lagai. E ar zonore de asé modot goríbolla blood to dite zode, ede de asé e dóronor hoctho fai baade onorá zo, onorá no, yiánolla onoráre beca beci cúkuriya. E iín de asé onorá nizor lai gorón de no, añára beggúnor lai gorón de. Óite fare añáttun de asé onorár sisiba zorur lait fare. Bibinno de asé community r de asé member ókkolottu de asé blood zorur lait fare, hottún lage hoi no fari. Toi onorá raite faro, dine faro, fottí ekzon de asé, fottí ekzonor muúntu de asé, hámica de asé available táko blood olla, yiánolla añáttu torfóttu beci cúkuriya. Assalamu alaikum. Bicéc gorí onorá blood donor báiyorá, onorá ze eto cúndor ayojon goijjón, Hope Foundation or fokkóttu ebong añárar supervisor or fokkóttu onoráre antorik bab ebong mubarakbad zanair. Toi asóle onorár bolar moto kissú nai ar. Zehetu añára beggún kúdarto, eto hotá hoilé asóle beggín analysis gorí no faribó, loi no faribó. Toi añí saiyum de olfo cómoye zará bái ókkol onorá hotá hoiban, just 2 minit, 1 minit hotá hoiban, zate hotágan gurutto sóhokare nei ebong mozao fai. Toi zehetu añáre kissú hotá hoibálla onuród goijjé báiye, ar asóle yián honó boktibbo dewar moto foristiti no, yián ekkán milon mela ebong iftar party. Toi ei iftar party r mazé añí onoráre ekkán message dir, message gán óilde asóle añára beggún blood donor ra bái bái ebong añára sakri gorí thík asé, kintu sakrir facáfaci onorá ze añáráre help gorón, yar saite paona añí hospital or supervisor or ar kissúi no. Onorá ze añáráre help gorón, uggúa blood zodi manage no goittó fari añí, sekhetre rugiya hótigrosto ebong facáfaci añí rugiyare Cox's Bazar refer gora. Onorá initiative loi zeddúr buzí farir, onorá ekkán bála ekkán initiative loiyon e Rohingyar kothin bipodor cómor mazé mane. Ei ziyán añí banner or mazé dehá za Power of Rohingya Youth, PRY, ziba organization asé, onorár hotá añí age camp ot fúinni, onorá bála ham gorór, blood donation onorá ham gorór. Rasul sallallahu alaihi wasallam said, "The best people are those who are the most beneficials to other." So I think you are the best beneficiaries for your community. Once you are donating a drop of blood to a people to save life, you are not saving a life, you are saving the whole mankind. Who said? Rasul sallallahu alaihi wasallam said. So, onorá ziyán goittó son, añárar priyo nobi Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ze nobi noóito e furo duniyaiyan noóito, ze nobi noóito añí one duniyar mazé aibar suzuk iyan noóito. E nobiye hoódde, duniyar mazé ói manúic beci best, ói manúic beci uttom, ói manúic beci bála manúic, ze manúic oinno manúicor upokaror mazé aiyé, bálair mazé aiyé. To bálai hondikka aiyé, ziba uggwá maiyafua, pregnant maiyafua, delivery di no farer, rokto lager, ekkán notun zibon duniyar mazé aibo. Zodi e duniyar mazé aibar cómot zodi ono rokto zodi e maiyafua ibar hazot zodi aiyé dóile, fua zodi duniyat aiyé dóile, iyan ekkán suwabor ham no né? E fua iba baf faibo, e fua iba duniyai faibo. Uggwá manúic accident goijje, just Allah añárar mazé, añára zodi boro dóronor accident aijje, zodi injury óitam bóle añárattún rokto lagito. So, every drop of blood is reward from Allah, you will receive, inshallah. Ei duniyar mazé ono rokto diban, Allar kiyamotor din ei duniyar no faileyo, uporor duniyar mazé protiti roktor suwab Allah ze hodún dibo, iyan onora buziban. So, you are the hero of our community who are blood donor in my side. Are you clear? So, aijja ekkán message dir, añí bibinno civil society, civil organization, Rohingya camp or mazé za asé, more than 30 plus Rohingya organization añárar camp or mazé asé. Continually, I am supporting them according to our mean. So, inshallah, PRY r zodi hono zodi sohojogita, support zodi añárattú zodi lagot óile, we are always ready to cooperate you, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.